Oke. Jari aseng. Iya, amin. Tahu na, bro. Gampang.